iḍ-nni. Alala, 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 alala. Alala, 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 alala. Win i ɣ-yebḍan ɣef sin, tezwiḍ-iyi ifadden-iw, tuɣaleḍ-iyi d tisselni, temɣureḍ-i taɣect-iw, tesgugmeḍ-iyi iles-iw, ameslay deg-i ur d-iqqim, tesgugmeḍ-iyi iles-iw, ameslay deg-i ur d-iqqim. Widak i d aɣ-d-ittwalin akka lawan-agi, mselxir fell-awen, mreḥba yes-wen ɣur tedwilt iwumi nsemma Tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Ass-agi, awal-nneɣ ad d-yili ɣef tezlit taqbaylit s umata, amek i d-illa unerni-nni-ines neɣ uhuddu-nni-ines. Ɣef wayagi, ilmend n wayagi, newwi-yawen-d yiwen unebgi iwumi nsemma, neɣ iwumi qqaren Muḥ Cami neɣ Muḥemmed Cami, am akken i t-ssnen ṭṭaqa n lɣaci, imi d win i d-ittarun aṭas les articles di les journaux, imi d winna i iḥeḍren i tezlit taqbaylit, zemreɣ ad d-iniɣ si les années 60, du moment que d ayen iwumi d-yecfa, yakk d wayen i yellan uqbel, ala xaṭer Mumuḥ, c'est une bibliothèque vivante, a win i yebɣan kra di tezlit taqbaylit, ad d-iruḥ ɣer Mumuḥ. Mass Mumuḥ, mselxir fell-ak, mreḥba yes-k ɣur tedwilt-agi-nneɣ, Tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Azul a Riyad, tanemmirt tameqqrant mi d-tusiḍ ɣur-i s axxam, kina yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi d-tenniḍ ɣef tezlit, kini cfiɣ-d deg iseggasen n 70, axaṭer luleɣ 1959, donc luleɣ di Tewrirt Mimun, deg At Yanni. Donc cfiɣ-as kan deg iseggasen n 70, dinna, c'est grâce à la radio, la chaîne 2, nettat, zemreɣ ad d-iniɣ, i d-illin tiwwura, quand même, ḥemmleɣ la chanson kabyle, ḥemmleɣ tizlit n teqbaylit. Déjà la première chanson i umi sliɣ di radio, tizlit n Ccix Lḥesnawi, Yemma Yemma. Tagi d tizlit yakk tamezwarut umi sliɣ di radio, axaṭer cfiɣ tamɣart n yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, tuɣ-d yiwen lposte akken d amecṭuḥ, ITT. Déjà lposte-nni asmi t-sɛiɣ akkenni, iru-yi di la chaîne 2, ur zmireɣ ara lukan ad d-uɣaleɣ akkagi, ad yerreẓ. Donc tḥemmel taqbaylit am akken tt-ḥemmleɣ nekkini. Donc ass-nni bdiɣ, quand même, tusa-yi-d tekti, quand même, ad ḥemmleɣ la chanson kabyle. Déjà, Yemma Yemma, ccɣel am akken d tayemmat, am akken d tutlayt, am akken d tutlayt. Donc bdiɣ seklaseɣ akka tizlatin n teqbaylit, seklaseɣ icennayen ma ten-id-awin radio. Bdiɣ daɣen xeddmeɣ, jemɛeɣ des articles de presse, lweqt-nni ulac aṭas taɣamsa, ulac aṭas les journaux. Lweqt-nni, Lmuǧahed, l'actualité, lweqt-nni. Llant akka kra n tesɣunin i d-iteffɣen sya ɣer da, périodique, akka am l'Unité, la Révolution africaine, Lǧazayriya, Parcours maghrébin, la Semaine d'immigration, wigi akk ttmeslayen-d akk ɣef ccna n teqbaylit. Jemɛeɣ daɣen les disques, twalaḍ, les disques, jemɛeɣ azal n 500 les disques i sɛiɣ, azal n 1000 les cassettes. Les coupures de presse, llan wid-nni classés, tettwaliḍ, classés, c'est à peu près plus de 6000 articles de presse. Yeɛni, wagi, f la chanson kabyle, la chanson n tmaziɣt s umata. Donc, amek i jemɛeɣ, déjà, asmi jemɛeɣ armi 86, i xedmeɣ la première exposition-inu, c'est grâce à monsieur Bouarba Amar, qui est directeur de la maison de jeunes lweqt-nni, le FAJ i s-qqaren. Nessawaḍ-as sslam. Nessawaḍ-as sslam. 86 i yi-d-isawel, xedmeɣ la première exposition, dagi, deg uxxam n yilmeẓyen n At Yanni. Allah ibarek. Tanemmirt a Muḥ, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aṭas i d aɣ-d-tenniḍ. Tura daɣen, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen usteqsi akka d amecṭuṭuḥ, xaṭer tura bac akken ad ak-d-iniɣ amek i k-id-tusa tekti, amek i k-id-tusa tekti, tenniḍ-iyi-d belli d la radio umi tettḥessiseḍ. Certes, lɣaci yakk ttḥessisen di lweqt-nni i la radio, ala xaṭer la chaîne 2, ḥaca ala tin i yellan, ttḥessisen-as, mais mačči menwala tusa-yas-d akka tekti ad ixdem l'archiviste neɣ ad yuɣal c'est un ambassadeur de la chanson kabyle. Keččini tettunefk-ak-d tekti-agi. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ? Zemreɣ ad k-d-iniɣ daɣen, la chanson kabyle tlɛeb ddur ameqqran di la revendication identitaire. La chanson engagée. La chanson engagée. Mačči yakk. Mačči yakk, zemreɣ ad d-iniɣ, surtout les années 70. Les années 70, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ akka, d anwi-ten? Zemreɣ ad d-iniɣ Ferḥat Imaziɣen Mula. Tzemreḍ ad d-tbedreḍ Ideflawen, tzemreḍ ad d-tbedreḍ Meksa, tzemreḍ ad d-tbedreḍ Ayt Mangellat. U aṭas i yellan, zemreɣ ad d-iniɣ Farid Ɛli, c'est le premier chanteur iseggasen n 50 i d-innan awal amaziɣ di tezlatin-is. Swaswa. Farid Ɛli, ad t-yerḥem Ṛebbi. Lwennas Meɛtub. Lwennas Meɛtub, Lwennas Meɛtub, daɣen, c'est un chanteur engagé. Engagé. D'ailleurs, netta, il a été interdit d'antenne, yiwen n lweqt akken di la chaîne 2. Akka. Aṭas n tezlatin, yani, ttumenɛent même di ṛṛadyu tis snat, ur ttɛeddint ara. Zemreɣ ad d-iniɣ tizlit i yecna Lewnis Ayt Mengellat f JSK, yerbeḥ neɣ yexṣer, yiwen lweqt akken ur tettɛeddi ara di ṛṛadyu, armi d lawan-agi ineggura i tettɛeddi. Tizlit-nni Yeǧǧa-yi-d abernus n Lḥali Ɛli, Tcekkreḍ-iyi jeddi-k n Mhenni, u aṭas n tezlatin, yani, ar tura balak llant tin ur d-nettɛeddi ara, twaliḍ Meɛtub Lwennas, llant tezlatin, kra n tezlatin-ines ur ttɛeddint ara di ṛṛadyu. Daɣen, ma nebder-d, puisque nekcem-d deg wawal-agi kana, l'interdiction d'antenne pour certains chanteurs. Donc, nekkni amedya i nezmer ad t-id-nefk, icbi Rebbi d lsas, tagejdit, wagi, ma nehder-d cwiṭaḥ ɣef Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem, nekkni, la génération-nneɣ, ur nectaq, nfud ad nsel i tuɣac n Sliman Ɛazem di la chaîne 2. Menɣir ugad les immigrés, necfa-d akka, les immigrés d-yettasen si Fransa, ttawin-tent-id clandestinement daxel les packages. Ad d-yawi le disque n Sliman Ɛazem, ad s-d-yerr la pochette n Caɛu, neɣ ad s-d-yerr la pochette n le disque n walbeɛḍ n menwala. Akka, bac axaṭer ur s-ǧǧiǧen ara ad d-ikcem. Donc déjà censurent di 1967. En 67, censurent Sliman Ɛazem, rnan, tella une liste akken les artistes ur d-nettɛeddi ara di ṛṛadyu. Sliman, d'après Cheikh Nourdine, yenna-k Sliman Ɛazem rnan s ustilo. C'est pas officiel. Ah ouais. C'est pas officiel. S ustilo i s-rnan di la liste-nni, u Ṭawes Ɛemruc, di lweqt n Bumedyen, ugin-as ad tecnu di Festival Panafricain en 69. Yuɣal yesɛa nnif le président de la République n Sénégal, yewwi-tt ccna di Sénégal, i tmurt-is ugin ad tecnu. Wagi aṭas ur neẓra ara. Neẓra ara, neẓra ara, voilà, yani. On apprend des choses yid-k. En 69, Festival Panafricain. Muḥ, ma bedreɣ-ak-d Muḥya. Muḥya mačči d menwala, Muḥya d amedyaz. Tesɛiḍ kra dagi ɣur-k fell-as? Yella. Tesɛiḍ ɣur-s, donc, des coupures de presse, llant asmi, même asmi yemmut, sɛiɣ même une interview, yeɛni sxedmen, tella dagi ɣur-i. Akka, akka i d Mumuḥ. Nniɣ-d win ibɣan kra i tezlit taqbaylit neɣ i lfen aqbayli, ad d-iruḥ ɣer daki ɣer Mumuḥ, ad as-d-yefk kullec. Netta tiwwura llint am kul lweqt, yenna-d belli ɣriɣ dans des coupures de journaux, dans des articles de journaux, anga i d-isawel, iger-d tiɣri, yenna-d a win ibɣan kra i tezlit taqbaylit, ad d-iruḥ ar ɣur-i, nekk tiwwura llint. Uma bénévole, mačči s idrimen, neɣ akka, akka a Mumuḥ, voilà. D Rebbi ad ak-d-irren lxir sɣur-s, ala xaṭer leqdic icban wagi kana, d leqdic iklalen afud iǧehden. Déjà, même kra les journaux qqaren-d, peut-être je suis le seul archiviste i yellan di tmurt n Lezzayer. Akka. La chanson kabyle, xaṭer lawan ijemɛen akka akk icennayen, mais mačči akk, mais kien ijemɛen akk icennayen, même wigi n temẓabit, n tcenwit, n tcawit. C'est-à-dire, s widen i tḥemmleḍ, s widen ur tḥemmleḍ ara. Ma d ur tḥemmleḍ ara, ça veut dire, yella yiwen tḥemmleḍ ad as-tesleḍ, yettrusu deg-s leɛqel-ik. Yella yiwen akka kan, mais parce que yecna. Puisque yecna, donc c'est ton domaine, tu archives. Voilà. Tu archives, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Muḥ, ma nebder-d zgidi, tebreḍ-iyi-d, tenniḍ-iyi-d belli txedmeḍ timzikniyin, tenniḍ-iyi-d tamzikent tamezwarut i txedmeḍ, txedmeḍ-tt di la maison de jeunes di 86, donc tajmilt terriḍ-as-tt i Ɛmer Buɣarab, d netta i yellan d anemhal deg uxxam n yilmeẓyen n lweqt-nni. Donc ass-agi a Mumuḥ, ma yella nebder-d amezruy n temzikniyin i txedmeḍ keččini, ay adra tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ, seg wasmi, si 86 alarmi d tura, amek i d-lḥant temzikniyin i txedmeḍ, anida yakk i tent-txedmeḍ? Donc xedmeɣ timzikniyin, azal n 32 temzikniyin xedmeɣ di tmurt-nneɣ. Donc ttekkiɣ deg waṭas n tejmilin i yuɣalen icennayen n teqbaylit. Zemreɣ ad d-iniɣ deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, tajmilt i yuɣalen mtelli i Ṭaleb Rabeḥ, Ɛlawa Zerruqi, Zuhra, Farid Ɛli. Ruḥeɣ ɣer Lǧemɛa Sariǧ, tajmilt i yuɣalen i Ccix Ṛabu Izgaren. Ruḥeɣ ɣer Larebɛa n At Yiraten, tajmilt i yuɣalen i Ccix Nurdin, Meqqran Agawa, akked Ḥsen Mezzani. Ruḥ ɣer taddart n Mira, taɣiwant n Tmizar, tajmilt i yuɣalen i Meksa. Ruḥ ɣer Uzellagen, tajmilt i yuɣalen i Ccix Arab Uzellag, neɣ dagi Ccix Arab Uzellag, ttekkiɣ di temsikkelt-nni en 2004. Ruḥ ɣer Riyad Lfatḥ, tajmilt i yuɣalen lweqt-nni Ccix Lḥesnawi akked Sliman Ɛazem, s lemɛawana n Useqqamu Unnig n Tmuzɣa, le HCA. Ruḥeɣ ɣer Ɣerdaya, j'ai fait une exposition dinna, terḍa-yi-d yiwet n tdukla n Imẓabiyen. Ruḥeɣ ɣer Tubiret, tajmilt i yuɣalen dɣa i tcennayt Bahya Faraḥ, Bahya Faraḥ n dinna, ad tt-yerḥem Rebbi, temmut 1984. Temmut dagi neɣ di lɣerba, a Mumu? Temmut dagi, temmut, tettwanṭel dagi di tmeqbert n Uqeṭṭar. Tameṭṭut n yiwen un ancien peintre miniaturiste, Mohamed Temmam, yettwassen, c'est un musicien. Il était directeur du Musée national des antiquités d'Alger. Si 1963 armi d 1988, asmi yewweḍ di réforme. Très bien. Barakallahu fik, a Mumu. Donc, nezmer kan akka kan ad tt-id-nextem, ad d-nini belli si yal ma tili tfaska neɣ tejmilt i yuɣalen i wabaḍ icennayen menwala di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt n Lezzayer s umata, ad d-siwlen i Muḥemmed Cami, ad yawi timzikent i yesɛa deg-s, tenniḍ-d azal n 500 neɣ 5000 les cassettes, tenniḍ-d waḥed ur ẓriɣ ara acḥal akken i d-tenniḍ. 500 les disques. 500 les disques, rnu-yas les coupures de presse, lewṣayef. Lewṣayef, voilà, les portraits et tout ce qui s'ensuit. Tanemmirt a Mumu, tanemmirt, barakallahu fik. Tura, sliɣ li kan kecmeɣ di la page, xaṭer Mumuḥ yesɛa une page officielle, donc la page officielle Mumuḥ di Facebook, win yebɣan ad ruḥen ad tt-id-walin. Ma tzemreḍ kan ad aɣ-d-tefkeḍ kan l'email n Facebook-nni-inek, amek i txedmeḍ la page-nni-inek n Facebook, bac wigad i aɣ-d-yettwalin ad ruḥen ad tt-id-visitin. L'email, c'est chamimouh@yahoo.fr. La page txedmeḍ Chami Mohamed di Facebook. Voilà, Chami Mohamed di Facebook. Am akka, donc, sliɣ di kecmeɣ, am akka, illa wacu ad tferǧeḍ, illa wacu ad twaliḍ, illa wacu ad tlemdeḍ. Kan iprezenti-yawen-d la page n Facebook-nni-ines, win i yebɣan ad iruḥ ad d-ilqeḍ, acu ad d-ilqeḍ. Dɣa sliɣ di kan a Mumuḥ, kecmeɣ la page-nni-inek, ɣriɣ un article yura-yak-t-id Rabeḥ Uferḥat, yenna-yak-d belli, un commentaire, yenna-yak-d: Chami Mohamed, tu es un témoin vivant de la chanson kabyle, s yis-k i nella. Dɣa, Dda Rabeḥ Uferḥat, nettsellim fell-ak sslam d aḥmayan, imi ula d keččini aṭas i txedmeḍ i tezlit taqbaylit, imi ula d keččini aṭas i tcemmreḍ i yiɣallen-ik, c'est grâce à toi i d-llan beaucoup d'artistes kabyles, imi d kečč i yellan à la tête du mouvement artistique dagi, deg winna, di tmurt n Leqbayel. Ayagi d-nniɣ yella neɣ ulac-it a Mumuḥ? Yella, Riyad, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, donc, akkaki, Mumuḥ, wigad i yebɣan ad ruḥen ad d-leqḍen. C'est grâce à icennayen, c'est grâce à la chanson i lliɣ ula d nekkini. Bien sûr. Ma ulac icennayen, ur ttiliɣ ara. Exactement. Voilà. Mumuḥ daɣen yettwassen s wudem nniḍen, Mumuḥ amedyaz. Xaṭer tura aṭas ay iɣelṭen, ad as-inin, bnadem akka i la d-nettwali gar-aneɣ d menwala, netta mačči d menwala. Yella d archiviste, yella daɣen d amedyaz. U mazal daɣen ad d-nini daɣen ayen akk i yellan nniḍen, axaṭer atan ad taf tara yeččur. Allah ibarek, yeɛni, Mumuḥ amedyaz. Dɣa ma nebder-d akka ɣef tmedyazt s umata a Mumuḥ, xaṭer tura tamedyazt temxalaf seg wa ɣer wa. Tella tmedyazt i yessawalen i umennuɣ, la chanson engagée. Tella tmedyazt i icennun ɣef lḥif, i d-iheddren ɣef lḥif. Tella tmedyazt i d-iheddren ɣef tayri. Tella tmedyazt i d-isawalen ɣef lumuṛ n ddunit merra. Daɣenni, gar yakk lumuṛ-agi yakk, tella tmedyazt taqburt, tella tmedyazt tatrart. C'est-à-dire, la construction poétique, zik, nessen tamedyazt tettruḥu s wudem, ad t-id-iniɣ s tefransist, ur ssineɣ ara ad t-id-iniɣ s teqbaylit, ad yi-semḥen widak ad d-ittferriǧen, tella s wudem les neuvains, A, A, B, tella s wudem les sizains, A, B. Mumuḥ, d acu i d tamuɣli-s f userkeb-agi n tmedyazt? Est-ce que nezmer ad nẓer d acu n wudem i s tettaruḍ tamedyazt keččini? C'est-à-dire, est-ce que, je vais m'expliquer. C'est-à-dire, am akken i tt-yettaru Ayt Mangellat, Aya dɣa am akken i tt-ittaru Yidir, neɣ am akken i tt-ittaru Ben Muḥemmed, axaṭer tlata wudmawen mxallafen. À peu près ccɣel am akken i tt-ittaru Ben Muḥemmed. Ben Muḥemmed, très bien. Donc, tamedyazt ccɣel tatrart. Tatrart. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a Mumuḥ. Mumuḥ, ma ḍelbeɣ-d deg ass-agi ad d-sutreɣ, ad aɣ-d-tawiḍ abruy deg wayenni i tettaruḍ, i wigad i la ɣ-d-ittwalin. Sefruyeɣ. Sefruyeɣ, aql-i ɛetbeɣ, sɛetbeɣ fell ur d-ittbin. Amzun la tt-ssefhameɣ, awal-iw ur iddi d wis sin, ahat tixer-iyi ad ssusmeɣ, ammer d tin d-ittawin. Ma tenniḍ-d ur d ak-ttlin, ma slan-ay-d ur k-fhimen. Ma fehmen-k ur d-ttawin, ma wwin-d ur d-ssawaḍen. Taberda ad ittɛebbin, cfan zi lḥaca d win. Ma ččan ur ṛwin, ma ṛwan ur d-cliɛen. Siwa f aɛebbuḍ i ttnadin, mennaɣ a wi t-icergen. Ad ttawin-t kan i ttganin, allaɣ-nsen d ilmawen. Tamusni yes-sen ur d-teqqim, lefhama ɣur-sen ur d-texliq. Cnu, sefru, neqqim, ur ẓrin anida ṭṭerriq. Mennaɣ a wi llan d ufhim, yefhem lehdur s tteḥqiq. Mennaɣ a wi llan d ufhim, yefhem lehdur s tteḥqiq. بارك الله فيك a Mumuḥ. Vraiment, teddiḍ-tt-id, yeɛni, akken i d-tenniḍ, d style s wudem n Ben Muḥemmed. Vraiment, d ayen izaden akk, d ayen izaden akk umi d-nesla. Vraiment, atan waki d Cami Muḥemmed i umi d-teslam deg usefru umi isemma Asefruya. Asefruya. Tanemmirt a Mumuḥ. Tanemmirt. Tanemmirt a Mumuḥ. Tanemmirt. Mumuḥ, ma yella rran-d ɣur-k akkaki icennayen, ad ak-inin neḥwaǧ tamedyazt-ik, ay adra ad telliḍ tiwwura? Zemreɣ ad ldiɣ tiwwura, mais isefra-nni xedmeɣ, ur cukkeɣ ara ttwaxedmen i ccna, xaṭer llan win i ixeddmen des paroles, llan win i ixeddmen tamedyazt, mačči kif kif. Mačči kif kif. Llan isefra i tzemreḍ ad ten-tecnuḍ, llan isefra tzemreḍ kan ad ten-id-tiniḍ. Neɣ ad teffɣeḍ takdabt. I ma yella iruḥ-d wabɛaḍ icennayen, ad ak-d-yawi un thème, ad ak-d-yawi un sujet, ad ak-yini a Muḥemmed, ma tzemreḍ ad yi-d-tkumpuziḍ lḥaǧa, ad ak-d-yawi même lmusiqa ad as-tesleḍ, ad ak-yini ma tzemreḍ ad yi-d-tkumpuziḍ lḥaǧa, akkaki, ɛla ḥsab akkaki, zemreɣ, mais ad yefk ciṭuḥ n lweqt, aya kan. Mumuḥ akked l'inspiration, amek i k-id-tettas l'inspiration a Mumuḥ di tira? L'inspiration tettas-iyi-d surtout deg yiḍ. Akka twalaḍ deg uxxam aqdim, donc, voilà. Neɣ di lexla, ma ruḥeɣ s asif, neɣ ma yella weḥd-i, tettas-iyi-d akka tikti, xeddmeɣ akka isefra akka d imecṭuḥen, mačči d isefra izaden, mais isefra lhan, lhan a Mumuḥ, lhan. Keččini, c'est-à-dire anaẓur, ur ilaq ara d netta i jujin iman-is, voilà, ad yeǧǧ wiyaḍ ad t-jujin, nekkini ɛla ḥsab ayaki i d-sliɣ, u ɛla ḥsab ayen i sliɣ déjà sur scène, axaṭer nekk walaɣ-k sur scène, voilà, asmi nella c'est des lycéens, donc di les Perles, neḥḍer akkaki des animations i txedmeḍ, tettawiḍ-d isefra, dɣa tewwiḍ-d, ad ḍelbeɣ deg-k, ma yella ulac uɣilif a Mumuḥ, ma yella ulac uɣilif, tewwiḍ-d yiwen lweqt akkenni, yiwen usefru n Ben Muḥemmed, bien sûr, ma yella tecfiḍ-as, win iwumi yeqqar yemma. Wallah ma cfiɣ fell-as, ilaq ad nadiɣ lekwaɣeḍ-nni. Axaṭer winna, vraiment, tewwiḍ-t-id ixaḍ ɣer Ben Muḥemmed, ulac uɣilif, widak i d aɣ-d-yesseksisen. Asmi icudden ifassen, yemma, akka, exactement. Widak i d aɣ-d-yesseḥsisen akka lawan-agi, widak i d aɣ-d-yettwalin akka lawan-agi, ad ḍelbeɣ deg-wen, ad ḍelbeɣ di Mumuḥ, ad as-neḍleb ad aɣ-d-yini taɣect iwumi yebɣa ad isel, ad nesteɛfu yes, akka ma tellam daki, ad tt-id-nwali jmiɛ. Anta ta a Mumuḥ tizlit i tebɣiḍ ad Crif Xeddam. Neɣ tina A lemri, tin i yi-iɛeǧben nekkini. Lemri neɣ A lemri neɣ Bgayet telha, ad ruḥeɣ Leqbayel, neɣ ulac uɣilif. Donc, tin i k-yehwan, xtar-itt-id. Donc, ad nsel Crif Xeddam d aya. Crif Xeddam, donc, ad nsel i tezlit iwumi yeqqar Bgayet telha d ṛṛuḥ n Leqbayel. Voilà. Ulac uɣilif. Ad neqqim, qqimet-d yid-neɣ, ad nwali tizlit iwumi isemma Crif Xeddam, Bgayet telha d ṛṛuḥ n Leqbayel, attan di lxaṭer-nwen merra. tebsimet, ɣer yiri-s n lebḥer, inal zzin-is. Seg i tenḥedder, yettfuḥ s yisem-is. Ɣer yiri-s n lebḥer, inal zzin-is. Tecbeḥ tesɛa sser, yesɛa lebni-s. Tecbeḥ tesɛa sser, yesɛa lebni-s, yesɛa lebni-s. Bgayet telha, ruḥ ar Leqbayel. Bgayet telha, ruḥ ar Leqbayel. Kulci din yelha, ẓer qima ɣlaya. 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 Bgayet telha, ruḥ ar Leqbayel, ruḥ ar Leqbayel. Bgayet nessin, win yeẓran yefreḥ, deg mtiḥtayin s uxelxal nefteḥ. Bgayet nessin, win yeẓran yefreḥ, deg mtiḥtayin s uxelxal nefteḥ. Qqaren-tt i tcurin mi d-teffeɣ ṣṣbeḥ. Qqaren-tt i tcurin mi d-teffeɣ ṣṣbeḥ, mi d-teffeɣ ṣṣbeḥ. Bgayet telha, ruḥ ar Leqbayel. Bgayet telha, ruḥ ar Leqbayel. Kulci din yelha, ẓer qima ɣlaya. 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 Bgayet telha, ruḥ ar Leqbayel, ruḥ ar Leqbayel. Ur fqat ara kan, axaṭer nniɣ-d belli zgelli Mumuḥ mačči d menwala, nniɣ-d belli aṭas n wudmawen i yesɛa. Tura ad nuɣal ur Mumuḥ l'animateur. Mumuḥ l'animateur, necfa-d akk dagi deg At Yanni, du moins wigad iwumi d-yecfan, neɣ wigad i yettun, ad ten-id-nesmekti, axaṭer zik At Yanni, c'était un carrefour de festivités. Aṭas les festivités i yettilin, aṭas les semaines culturelles i yettilin, surtout asmi yella la maison de jeunes sous la direction de monsieur Bouarab Izehher. On a toujours fait appel à monsieur Chami, di les animations artistiques i yettilin, necfa di les galas, necfa di yiwet la semaine culturelle i xedmen en 1983, si je me trompe pas, Mumuḥ, balak ma ɣelṭeɣ, le mois d'avril, le mois de mai, le mois de mai 83, asmi yecna Ferḥat Imaziɣen Imula, yecna Kidar, Watman, voilà, Icenwiyen, Ṭaleb Rabaḥ. Necfa-d belli Mumuḥ di lweqt-nni, netta i yettanimin les galas i iḍerrun dagi kan di tɣiwant n At Yanni. Mumuḥ l'animateur, ma nra-d ɣur-k ad k-id-nesteqsi, l'animation sur scène. Ay adra, d lɣaci i k-iwalan tlaqeḍ, sawalen-ak-d, neɣ s lebɣi-k i tettruḥuḍ tettanimiḍ? Ala s lebɣi-w i ttanimiɣ, xaṭer ḥefḍeɣ amek i ttanimin les animateurs la radio. Ḥefḍeɣ ɣur-sen, donc twali c'est un don. Ilaq ad animiɣ, animiɣ aṭas, ama di la maison de jeunes, ama tafaska n tmedyazt, ama tafaska umezgun amaswar deg Wini Ḥmed, animiɣ tameɣra n lfeṭṭa, animiɣ même inabat, mi yecna deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri. Animiɣ, u aṭas n yicennayen i tqeddmeɣ akka sur scène, gar-asen Ferḥat Imaziɣen Mula, Bujemɛa Agraw, Massa Bucafa, Siham Stiti, icennayen-nneɣ n At Yanni, daɣen qeddmeɣ-ten-id, u daɣen ttawiɣ-d isefra daɣen, ma xeddmeɣ l'animation di tmeɣriwin, neɣ di les galas, neɣ anga nniḍen. Mumuḥ, nniɣ-d zgelli belli At Yanni, c'était un carrefour des festivités dagi deg At Yanni. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-thedreḍ kan f la semaine-nni i d-bedreɣ zgelli, 83, i yella Ferḥat, i yella Icenwiyen, i yella Ṭaleb Rabaḥ, ma tzemreḍ ad aɣ-d-thedreḍ akka kan, ɣas kan akka, abruy kan. Lweqt-nni cfiɣ d winna tiganimin, Ṣaleḥ Lazizi, mi ara nessiweḍ sslam d ameqqran, atan di Bgayet. C'est même un Facebook, donc ttsellimeɣ aṭas fell-as. U aṭas n lewṣayef daɣen i d-yectu ula d netta, tejmilt-nni n Brahim Idris, i neɣ tanemmirt tameqqrant. Donc, en 83, 84, zemreɣ ad d-iniɣ lweqt-nni le FAJ izehher, avec le matériel, avec icennayen, yeɛni, Monsieur Buɣar Baɛmer, ad s-nerr tajmilt tameqqrant, u aṭas i yexdem, u zemreɣ ad d-iniɣ lweqt-nni iruḥ-d ula d Kateb Yasin. Kateb Yasin iruḥ-d ɣer dagi, ɣer At Yanni, yella icna Ɛetman, Ferḥat, Ṭaleb Rabeḥ, Ṭaleb Ṭaher, Icenwiyen, Itri n Ṣṣbeḥ, Ṣaleḥ Ayt Ziyan, aṭas n yicennayen i yecnan lweqt-nni. Aṭas, aṭas i yecnan lweqt-nni, effectivement, akka a Mumuḥ, necfa-d lweqt-nni. Necfa-d daɣen yiwet n tmeɣra, balak ur tecfim ara, nekkini lliɣ d amecṭuḥ kan akka, tameɣra i d-yellan di iseggasen n 70, di l'école n Tewrirt Mimun. L'école de filles. L'école de filles, mi yecna Ḥsen Ɛebbasi, Yidir, Crif Qeddam, dɣa l'animation lweqt-nni ixdem-itt Ben Muḥemmed. Ben Muḥemmed. Voilà. Yella Wakli Yeḥyaten ass-nni. Yella Yeḥyaten. Très bien. Voilà. Enfin, nekk ur d-cfiɣ ara, mais meẓẓiyeɣ, yeɛni, ttawalen, ttawalen akka fell-as. Voilà. Akka fell-as. Tanemmirt a Mumuḥ, tanemmirt. Mumuḥ l'animateur, donc d waki i d Mumuḥ l'animateur. Tura, gar les animateurs-agi yakk i yellan, ttɛawanen-d, ttaken-d afud, wakken ad gerrzent tmeɣriwin i d-iḍerrun dagi deg At Yanni. Donc tura, tbedreḍ-aɣ-d yiwen wudem, Lazizi Ṣaleḥ. Nekk, pour moi, Lazizi Ṣaleḥ, c'est la première fois donc i d as-sliɣ. Barakallahu fik a Ṣaleḥ, nettsellim fell-ak. Nettmenni ahat ur teǧǧiḍ ara annar-agi n l'animation. Yella wayeḍ a Mumuḥ? Yella Cennafi Larbi. Cennafi Larbi, ur ẓriɣ ara exactement est-ce que Larbi, yeɛni mi yiwen lweqt akken. Yeɛni mi yiwen lweqt iteddu netta d groupisme, normalement, netta isem-is Izri Muḥsin. Muḥsin, voilà. Yella lweqt-nni, yessufeɣ-d même une cassette déjà, aṭas ur t-nessin ara. Majid. Majid Benzid. Yessufeɣ-d une cassette, mi isemma waqila Tanina, tagi, akka, yella di terbaɛt-nni-nsen Kidar Brahim, je pense. Kidar. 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 Akken yakk. Lweqt-nni Kidar Buɛlam i ssawalen. Buɛlam, ṣṣeḥ. Lak Allah ibarek. Lak Allah ibarek. Alors, ẓran ala, lukan ad neqqim dagi kan 24 heures, ad nhedder, wissen ma d-nekfu awal f Mumuḥ Cami. Wagi, gar wannect-agi yakk les archives i yellan di texxamt-agi, nefren-d kra deg-sen, axaṭer Mumuḥ daɣenni, c'est un journaliste, neɣ d amesǧernan. Ulamma kan ma nniɣ-d journaliste, balak ẓẓay yisem-agi journaliste, mais ad d-iniɣ kan un correspondant. Mumuḥ d winna i yettarun des articles ɣef les chanteurs kabyles. Aṭas les chanteurs kabyles i fi yura Mumuḥ Cami. Donc, gar-asen, zemreɣ ad d-bedreɣ amedya, atan daki, yura ɣef Brahim Izri, c'est un article iwumi isemma L'exil d'un artiste. D acu n ljournal wagi, a Mumuḥ? Wagi d ljournal Côte Ouest n Wehran. Wagi, donc, le journal Côte Ouest numéro 76, la semaine du 22 au 28 février 2004. Donc, yura L'exil d'un artiste. Uqbel ad yemmet, ha? Uqbel ad yemmet. Donc, c'est par Chami Mohamed. Yura daɣenni un artiste au destin tragique. Un artiste au destin tragique, le journal Le Maghreb. Le Maghreb. Atan daki, tzemrem ad t-id-twalim. Voilà. Yura daɣenni Ccfawat, Souvenir, la diva de la chanson kabyle. Tagi, yewwi-tt-id ɣef Nwara. Akka, a Mumuḥ. Akka. Le chant lui collait à la peau. Tagi Crifa. Crifa. La Dépêche de Kabylie. La Dépêche de Kabylie. C'est bon. Nezmer daɣenni ad naf dagi un autre article daɣenni, un artiste militant et nationaliste. Wagi, c'est un article i yura ɣef Farid Ali. Donc, toujours la Dépêche de Kabylie. Voilà, la Dépêche de Kabylie. Ɣef Farid Ali. Nezmer ad naf daɣen daki, Hommage à Mohamed Igerbouchen, août 1966, août 2007. Wagi, le journal, La Dépêche neɣ Contribution? La Dépêche, La Dépêche. La Dépêche, voilà, donc La Dépêche. Wigi, c'est des articles i yura Mass Cami Mumuḥ. Wagi, daɣenni, wi t-yuran a Mumuḥ, wagi mačči d kečč. Voilà. Wagi daɣenni, llan aṭas les articles, les journaux i d-uran ɣef Mumuḥ. Wagi, yenna-yak Muḥemmed Cami, l'archiviste de la chanson kabyle. Wagi, c'est La Dépêche de Kabylie. Ah non, L'Expression. Le journal L'Expression. Voilà, l'archiviste de la chanson kabyle. Atan daki avec photo. Nezmer ad naf Muḥemmed Cami, archiviste de la chanson kabyle, Le Jeune Indépendant. Liberté. Wagi, Liberté du 15 décembre 2008, la chronique de Abdennour Abdeslam, Cami Mohamed ou la mémoire entretenue. L'Horizon, un passionné de la chanson kabyle expose à Tizi Ouzou. Donc, wagi, il a dû faire une exposition, donc, hedren fell-as. L'Horizon. Wagi, Le Jeune Indépendant, boulevard des Jeunes Talents. Donc, dagi Mohamed Chami, archiviste, une véritable banque d'informations. Et c'est vrai, hein. Wagi d aneɣmas n At Yanni, Saɛid Mondi, atan tura di Fransa, nettsellim fell-as. Sslam d ameqqran fell-as. Wagi daɣenni, Mohamed Chami, archiviste, ma prédilection, les archives de la chanson kabyle. Wagi c'est Belarbi i t-yuran, Le Soir d'Algérie. Nezmer daɣen ad naf daɣen kra n yiɣmisen i yettarun s tutlayt n taɛrabt. Nufa-d daɣen kra n les articles, anga s-nnan: جمع أكثر من 400 أسطوانة محمد شامي متحف للأغنية الأمازيغية. Deg journal Lfajr. Lfajr, voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mumuḥ. Voilà. Nezmer ad naf daɣen dagi le journal Ccuruq, من مشاهير منطقة القبائل، محمد شامي، العلبة السوداء للأغنية الأمازيغية. Donc la boîte noire de la chanson amazigh. Wagi, acu-t wagi a Mumuḥ? Wagi Lezzayer News. Lezzayer News yura-d: نحو خلق موقع إنترنت للأغنية الأمازيغية. Ata. Wagi s tmaziɣt i yura, donc c'est La Dépêche de Kabylie, Mohamed Chami, timkarḍit n tezlit taqbaylit. Wagi, Le Matin, At Yanni, Mohamed Chami, un archiviste passionné de la chanson amazigh. Nniɣ-awen-d mi d neqqim daki, ur nḥebbes ara. Alors, vraiment, c'est quelque chose d'incroyable. Et zemreɣ ad d-iniɣ belli c'est le seul, balak, ma ur ɣliḍeɣ ara, c'est le seul, xaṭer ad d-awdeɣ ayagi, d ayen d-nnan wiyaḍ, peut-être c'est le seul archiviste de la chanson, peut-être en Kabylie, sûr, en Algérie, balak. Balak en Algérie, balak en Algérie. Mais voilà. Daɣenni, Mumuḥ, avant ad d-uɣaleɣ ɣer tiki, ṭṭfeɣ dagi yiwet n tesɣunt, yura-tt Yusef Merraḥi, isemma-yas Cwiṭ seg waṭas di teqbaylit, Digeste de Kabylie. Dagi, ixdem-as un passage i Mumuḥ Cami, ihḍer-d fell-as di tektabt-agi. Zemreɣ ad awen-d-ɣreɣ akkaki abruy seg wayen i yura Yusef Merraḥi deg wannect-agi. Donc, taktabt-agi kan, atta teffeɣ-d ɣur les éditions Alpha. Alpha. Atta. Atta. Voilà. Donc, am akken d-nniɣ, zemreɣ ad d-ɣreɣ cwiṭ deg wayen i yura Yusef Merraḥi dagi. Donc, yenna-yak: la cinquantaine bien entamée, il s'intéresse depuis plus de 20 ans à la préservation des supports médiatiques de la chanson kabyle. Connu comme l'archiviste de la chanson kabyle, il a constitué un fonds documentaire appréciable. Umbeɛd dagi kan, yenna-yak: l'archiviste originaire d'Ath Yanni a participé à de nombreuses expositions à Alger, Oran, Tizi Ouzou. Bénévole et généreux, Dans l'effort, il avoue qu'il s'adonne à cette activité par vocation et par engagement à apporter sa contribution à la valorisation de la chanson. Dagi, donc, il a rapporté ayen i d-yenna Mumuḥ: je fais ce travail parce que j'aime la chanson kabyle, car elle est porteuse de la revendication identitaire. Mon activité d'archiviste, je la dois surtout à la chaîne 2. Terriḍ-as tajmilt i la chaîne 2, a Mumuḥ, ayagi si zgelli i t-id-qqareḍ. Donc voilà, wagi d abruy seg wayen i yura Yusef Merraḥi di tesɣunt-agi i yura, iwumi isemma cwiṭ seg waṭas si teqbaylit. Tanemmirt. Daɣen dagi a Mumuḥ, ttwaliɣ belli tettkorrespondiḍ aṭas kečč d ifennanen n ccna n teqbaylit. Aṭas iwumi tettaruḍ, u ttaken-ak lqima, ttarun-ak-d. Ils se donnent vraiment de la peine, ttarun-ak-d. Ma fkiɣ-d amedya, ttwaliɣ dagi yiwet n tebrat yura-yak-tt-id Ḥeddad Fateḥ si Rafur en septembre 85. Akkaki. Akka. Atta. Dagi d tabrat, yiwet n tebrat i d as-d-yura Ḥeddad Fateḥ en 85. Donc, Ḥeddad Fateḥ, ma nettmekta-d kan, d winna i icennun tizlit-nni Cahrazad, neɣ Ḥuriya, neɣ wigad tiqdimin, Lbaz d yisɣi. Lbaz d yisɣi, akka. Voilà. Tagi, daɣenni, d yiwet n tebrat i d ak-d-yura Takfarinas. Takfarinas. Yura-yak-tt-id le 7-11-1985. Tagi daɣenni d yiwet n tebrat i d ak-d-yura Lwennas Xelwi, c'est pas la peine ma nzaken-itent-id ɣer dinna, axaṭer c'est vraiment, tu peux pas zoomer, rqiqit tira. Donc tagi d yiwet n tebrat i d ak-d-yura daɣenni Lwennas Xelwi, le 20-11-1980. Tagi d yiwet n tebrat i d ak-d-yura Dda Ḥemmic, nettsellim fell-ak a Dda Ḥemmic, ma yella la ɣ-tettwaliḍ, xaṭer nḥemmel-ik yakk. Donc tagi yura-yak-tt-id si Larebɛa At Wasif, le 20 janvier 1979. Voilà. Tagi d yiwet n tebrat i d ak-d-yura Qasi Ɛebderreḥman. Daɣen tagi yura-yak-tt-id en 1981. Tagi d yiwet n tebrat i d ak-d-yura Belxir Muḥend Akli, yura-yak-tt-id le 17-4-2005. Tagi d yiwet n tebrat i d ak-d-yura Meẓyan Muḥend Ameẓyan, le 26-8-1996. Donc, ad t-yerḥem Rebbi uqbel ad yemmet. Voilà. Tagi, c'est une lettre i d ak-d-yura Ccix Nurdin, le 22 février 1983. Tagi, c'est une lettre i d ak-d-yura une association n Bruxelles. Voilà, tzemreḍ ad d-thedreḍ fell-as a Mumuḥ, y a pas de problème. Tagi d yiwet n tebrat i d-uran si Bruxelles en 95, yiwet n l'association n tmaziɣt. Donc, uriɣ-asen, rran-iyi-d, cekkren-iyi-d deg-s. Tanemmirt a Mumuḥ. Tagi, tenniḍ-iyi-d, c'est une association Amazigh Cultural Association in America, tidukla tadelsant tamaziɣt deg Marikan. Voilà. Tagi, daɣ ilmend n wacu i k-tt-id-ceggɛen a Mumuḥ? Fkan-iyi-d lewṣayef, tlata lewṣayef n Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, di Marikan. Très bien. Tagi, la ttwaliɣ Buɣni, donc, ma d-nniɣ-d Buɣni, donc, j'imagine, voilà, Saïdani Rabaḥ. Tabrat i d ak-d-yura Saïdani Rabaḥ, le 26-11-1984. Voilà, aṭas n tebratin i yellan, azal n 250. Dagi, a Mumuḥ, la ttwaliɣ les diplômes de participation. Donc, am akken i d-nniɣ zgelli, aṭas n temzikniyin i txedmeḍ. S kra n wanga i txedmeḍ timzikent, certainement, ttaken-ak-d un diplôme de participation, neɣ un diplôme d'honneur. Dagi, ad ttwaliɣ médaille, hommage à Ḥsen Mezzani. Donc, c'est un hommage i txedmem i Ḥsen Mezzani. Donc, Mumuḥ, sûrement, tu as accompagné l'hommage-nni avec une exposition, bien sûr. Donc, tagi, c'est une exposition du 3 au 5 juillet 96. Oui. Voilà, c'est un diplôme de participation. Wagi daɣen, c'est un autre diplôme de participation. Dagi, j'ai honoré la maison de jeunes n At Yanni, sur la semaine d'information sur les arts lyriques. Lyrique, très bien. Donc, voilà. Tagi teḍra-d du 26 au 31 janvier 2006. Tzemrem ad twalim tagi, atta. Yes. Dagi daɣen la ttwaliɣ tajmilt i unaẓur Farid Ferragi, imeddukal n unaẓur, tidukla tadelsant Tikti. Donc, dagi, c'est récent a Mumuḥ, tagi melmi kan, tagi melmi kan. 2012. Voilà. Donc, dagi, c'est un diplôme daɣen. Voilà. Wagi. Voilà. Tajmilt i Ccix Lḥesnawi. Sagi d tajmilt i Ccix Lḥesnawi, association Isegman. Neɣ akka? APC. APC de Tizi Ouzou, atta hommage i Ccix Lḥesnawi. Voilà. Yes. Kan. Daki, la ttwaliɣ un diplôme de participation. Ce diplôme est décerné à monsieur Chami Mohamed. Donc, en hommage à Taleb Rabah, Tizi Ouzou du 7 au 9 juin 2008. Attan daki. Voilà. Wagi diplôme de poésie, hein. Wagi, c'est un diplôme de poésie. Tafaska tis snat n tmedyazt s teqbaylit, Lmulud At Mɛemmer, tajmilt i Meɛṭub Lwennas. Diplôme de participation attribué à monsieur Chami Mohamed pour sa participation à la deuxième édition du festival de poésie kabyle Mouloud Mammeri en hommage à Matoub Lounès qui s'est déroulé du 9 au 12 août 1999 à At Yanni. Voilà, tanemmirt-ik. Voilà. Mumuḥ, tura icebbi Rebbi, wagi akk mbeɛd ad nesqal. Mbeɛd ad nesqal, xaṭer quand même dérange-ik cwiṭ. Ah, mais ulac uɣilif, ulac uɣilif, susma, u nekni ahan nwala-d, wa d-walin, ncallah, les auditeurs, ad walin yimsefliden, daɣen ad walin, u ncallah aṭas n tira, aṭas ad ak-d, aṭas des commentaires. Des commentaires ad ak-d-fken lɣaci. Tanemmirt-ik a Mumuḥ. Voilà, Mumuḥ, Mumuḥ, ad d-nerr daɣen yiwen usteqsi ɣur-k. Ma nebder-d At Yanni. At Yanni, donc, d yiwet n tɣiwant i yesɛan sebɛa tudrin. Oui. Donc, icebbi Rebbi, tamurt inaẓuren. Donc, icebbi Rebbi, mkul taddart, fakken wala, mkul taddart tesɛa deg-s anaẓur. Oui, bien sûr. Ama d wigad i ixeddmen taklut, ama d wigad i ixeddmen ccna, ama d wigad i ixeddmen tamedyazt, ama d wigad i ixeddmen tira. Akka. Donc, ma yella Mumuḥ, nra-d ɣur-k ass-agi, ara ɣ-d-tiniḍ, xaṭer nekkni tura, peut-être la génération-agi la d-yettenkaren, ahat llan inaẓuren iqdimen ur ttwassnen ara deg wannar-agi n ccna akka tura atrar, ma yella nra-d ɣur-k a Mumuḥ, ad aɣ-d-txedmeḍ une petite chronologie, akka des chanteurs i tesɛa At Yanni. Mačči ala les chanteurs, bien sûr, xaṭer tura ma k-d-iniɣ chanteur, dɣa d wigad i ixeddmen tizlit, mais ma d-iniɣ afennan, nezmer ad d-ternuḍ, ma llan wigad i ixeddmen amyaru, neɣ wigad i ixeddmen taklut, voilà, xaṭer taklut, je fais directement allusion à Driss Mehmeri, par exemple, ixeddem la peinture. Azwaw Mammeri. Azwaw Mammeri, Azwaw, Azwaw. La sculpture aussi, voilà. La sculpture. Donc, a Mumuḥ, asawaḍ atan ɣur-s, xaṭer icebbi Rebbi, neččur d awal. Mumuḥ, awal atan ar ɣur-k. Donc, icennayen nezmer ad d-bedreɣ, c'est amezwaru yakk i yecnan dagi deg At Yanni, c'est Dana Lmulud. Dɣa d netta i d-isebɣen yiwen uḍebsi, un 45 tours, di tezrigin Pathé Marconi, ixdem deux chansons kan. Yettidir di Fransa, tura ad t-yerḥem Rebbi, wwin-t-id ɣer dagi, ɣer At Leḥsen, yenṭel dagi deg At Leḥsen. Immut? Immut, acḥal ayagi. Dana Lmulud? Immut. Immut Dana Lmulud. Immut, ad t-yerḥem Rebbi. Yella, meɛlum, Slimani, yettwassen s yisem n Slimani, Miṭrif Sliman. Slimani. Yella Miṭrif Ṭaher, yeɛni, d acennay. Yella Yidir, yella Brahim Izri, ad t-yerḥem Rebbi, yella Nabet, tella terbaɛt Afus, terbaɛt Izumal, terbaɛt Izem, anwa yezmer ad d-nernu Taḥya, ad t-yerḥem Rebbi, Ibrahim Izri, Ibrahim Izri. Yella Majid, Majid, Majid Benzid, netta yecna, Kidar Boualem yecna, Yamun Racid yecna, akka, Lusif Samir yecna, Layib Riyad yecna, Tumurad yecna, Ḥmimic Ḥamani atan déjà yessufeɣ-d un album. Zemreɣ ad d-rnuɣ, balak, imyura, zemreɣ ad d-rnuɣ Dda Lmulud Mɛemmer, zemreɣ, wagi yettwassen di ddunit merra, Muḥemmed Arkun, ad ten-yerḥem Rebbi i sin yid-sen, zemreɣ ad d-rnuɣ Buxalfa Biṭam, dagi n Tewrirt Mimun, tebdreḍ Dda Mɛemmer Miṭrif, netta daɣen d amyaru, Arezqi Miṭrif d amyaru, tzemreḍ ad tbedreḍ bu daɣen imyura, les peintres, tzemreḍ ad tbedreḍ Lǧuher Amḥis. Lǧuher Amḥis, Uksal, voilà, daɣen, ttsellim fell-as. Tzemreḍ ad tbedreḍ les peintres, Azwaw Mammeri. C'est un peintre, illa Azwaw Mammeri d amɣar, ad t-yerḥem Rebbi, illa umecṭuḥ daɣen, qqaren-as Azwaw Mammeri, ilul 1954. Tagi di Tewrirt Mimun. Wagi d taklut i ixeddem daɣen. Taklut. Yella daɣen Ismail Buɣarbani, ixeddem taklut daɣen. Taklut, c'est un peintre. Ṭabac Muḥemmed ixeddem taklut. Eh ben, très bien. Voilà, wagi akk ilaq ad ten-issinen lɣaci. Yella certain Grayin daɣen ixeddem taklut. Yella Ali Silam yettwassen. Ali Silam tura d Lḥeǧǧaǧ. Wagi daɣen, c'est un peintre. Eh ben, très bien. Un peintre. Llan aṭas i yellan, mačči llan les joueurs akka, tzemreḍ ad tbedreḍ Zafur Brahim, Ḥakim Meddan, Mḥiddin Xalef, Ɛebdelqader Xalef, ad t-yerḥem Rebbi, Nazef, Lḥsen Nazef, aṭas i yellan, mačči yiwen i nebder, mais ad ɣ-semḥen. Ma yella win yettuɣ. Gar tacciwin kan, a Muḥemmed, tbedreḍ zgelli imyura, imedyazen, yella yiwen wudem, ur zmireɣ ara ad semmḥeɣ, ad t-nettu, axaṭer han kan la yeddewwar gar wallaɣ-iw, wagi d Mass Mexluf Buɣarab. Mexluf Buɣarab daɣen. Ur ilaq ara ad t-nettu. D amedyaz. Dɣa nettsellim fell-ak a Mexluf. Nettsellim aṭas fell-as, netta d amedyaz. Ha-t-a. Voilà. Illa Mḥiddin Ǧundar, ad t-yerḥem Rebbi, netta yura un livre daɣen. Ah ouais. Mḥiddin Ǧundar, aṭas n daɣen ineɣmasen n yinsa dagi yettwassnen, kan Meksa Cekkir, n Tewrirt Mimun, Ṣaliḥ Ɛawas, Lamondi Saɛid, atan di Fransa, illa Lusif Ḥasen, llan aṭas n ineɣmasen n yinsa, Miṭraf Arezqi. Bah, très bien. Voilà, finalement, ma d-nebder yerni s telqay, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad tent-id-nini. Dɣa, afud igerrzen i kra n win i iqeddcen deg unnar-agi kan, la bijouterie, la bijouterie, daɣen taẓuri daɣen. Taẓuri, taẓuri, les artistes, bien sûr, la bijouterie, taẓuri. Dɣa ma nenna-as i gma-tneɣ lkamiraman, walaɣ-d zgelli quelque part une photo dagi, atta, ad tt-id-nebder. Voilà, un bijoutier. Atta, ad tt-id-nziken. Ha-t-a. Wagi d Dahuna, amek i s-neqqar, Aṭifella. Yiwet n tmedyazt akken zik txeddem isefra, mbeɛd teḥbes, qqaren-as Ɛziza Deḥlal. Ɛziza Deḥlal, dɣa nettsellim fell-as. Tamedyazt, tella Nabet daɣen, ilaq ad tettuɣ akked yelli-s daɣen, wigi nebder-iten-id normal. Voilà, ilaq yelli-s daɣen tcennu. Exactement. Voilà, ur ntettu ara Mayles. Mayles, voilà. Tacennayt daɣen, Larbi Yuba. Larbi Yuba, voilà, wigi isma d icnayen. Balzac. Balzac, voilà. Nniɣ-d a Mumuḥ ad aɣ-semḥen widak ur nebdir ara, xaṭer mačči d yiwen. Finalement, ad yili akk d ifennanen. D ifennanen akk. Voilà, c'est des artistes, c'est des artistes. Voilà, kul yiwen d acu n wudem i s-i d-yettɛawan, win atan akken. Voilà, yeɛni, c'est un style weḥd-s. Les chanteurs, yeɛni, c'est un style weḥd-s. À part Slimani ciṭuḥ i yecnan tizlatin, surtout netta, tizlatin n Kamal Ḥemmadi i yecna Slimani, akked tizlatin n Ben Muḥemmed. Ixdem-as i waqil yiwet n Mass Nat Kerrubi, un certain Kerrubi Meqqran. Meqqran. Exactement. Voilà. Dɣa mazal-it nettsellim fell-as aṭas. Mazal-it, mazal-it, mazal-it. Sslam d ameqqran fell-as. Mumuḥ, dɣa ur ilaq ara ad nettu lfolklor. Ayen yeɛnan lfolklor, ça veut dire tizmarin, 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 ilaq ad nettu Saɛid Ɣezdi. Exactement. Mumuḥ Aksum, ad t-yerḥem Rebbi, d acennay aussi, Mumuḥ At Mucen. Tura mi k-d-nniɣ akka, c'est-à-dire le style akken n tzemmarin, nekkni At Yanni, c'est un style un petit peu particulier. Particulier, c'est-à-dire, voilà. Ad truḥeḍ sanga truḥeḍ, mais le style tizemmarin n At Yanni, d nneɣma, voilà, ad tesleḍ, ad tiniḍ wagi n At Yanni. Ama que ce soit c'est la rythmique, ama que ce soit s winat, voilà, s winat. Donc, c'est la danse folklorique, la danse folklorique, wagi bɣiɣ kan ad k-d-uɣaleɣ a Mumuḥ, axaṭer c'est un petit hommage i yiwen bnadem, balak lḥaǧa-agi, c'est-à-dire la percussion, je veux dire, la percussion, Mumḥa, ma nebder-d Mumḥa, c'est l'un des pionniers, balak dagi deg At Yanni. Yekkat ṭṭbel netta. Ṭṭbel yekkat. Yekkat ṭṭbel, donc c'est la percussion, voilà. La percussion, la percussion, zma d akka yiwen yettwassen d la percussion-agi, illa Yamun Mḥidin yekkat derbuka, illa Dayan daɣen, nettsellim fell-as aṭas. Illa Laliam Lamara aussi, Laliam Lamara yekkat derbuka. Alors, nekkni di tzemmarin, donc les troupes akk umi d-necfa, les troupes umi d-necfa n tzemmarin, zik, il y avait, winat, isem-is Yusef Mezani. Mezani. Netta i ixeddmen zik les animations, winat, timeɣriwin. Timeɣriwin. À défaut. Et sin ɣer-s, illa Muḥ Saɛid Kumad, daɣen ula netta aṭas i yexdem. Nezmer ad nuɣal après, les animations i xeddmen les frères Ghezli. Ghezli Saïd, dɣa nettsellim aṭas fell-as. C'est la famille des artistes. Voilà. C'est une famille des artistes, voilà, hein. Voilà. Ama Ḥman, ama merra, merra, Muḥ, ama Saɛid, merra. Yakk. Buɛlam Deḥlal aussi. Imassen, kif kif. Nna Mesɛuda. Nna Mesɛuda. Voilà, nsellem fell-as. Nsellem fell-as. Dɣa icbi Rebbi a Mumuḥ ad nuɣal kan akkaki, icbi Rebbi, nesqerdec-d yakk timsal. Nehder-d ɣef Mumuḥ amedyaz, nehder-d ɣef Mumuḥ l'animateur, nehder-d ɣef Mumuḥ l'archiviste, nehder-d ɣef Mumuḥ le poète, amedyaz, voilà, l'animateur, donc voilà. Icbi Rebbi, muqel a Mumuḥ, ma yella wacu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, nekk ur k-id-steqsaɣ ara fell-as. Nekkini, ma d-iniɣ tiɣri imeḍebbren n tmurt-nneɣ, surtout les institutions culturelles, attan la caméra ɣur-k, atan usawaḍ ɣur-k. Culture, Khalida Toumi, ma d-iniɣ, ilaq ad yi-tɛawen. Pourquoi pas axxam-agi, par exemple, taxxamt-agi, neɣ agi nella akka tura, ur tettuɣal ara c'est un petit musée. Un musée dédié à la chanson kabyle. Tajmilt ad nerr i ccna n teqbaylit. Bravo, a Mumuḥ. Voilà. A Mumuḥ atan iger-d tiɣri, ad d-isawal i les autorités. Dɣa ma fkant-d tameẓẓuɣt neɣ ma fkant-d tiṭ s ayagi i la d-iqqar, voilà, nekkni ma d abina netta atan illi tiwwura, u annect-agi akk i yexdem, balak di l'ONDA ur t-sɛin ara. Annect-agi i yexdem, annect-agi i yesɛa Mumuḥ, i yellan en sa possession, balak di l'ONDA ur t-sɛin ara. Balak ad truḥeḍ la bibliothèque de la chaîne 2, qui est un repère de la chanson kabyle, balak ulac-it wannect-agi i sɛan dinna. Alors, il a fait un appel aux autorités, que ce soit locales, que je vais faire d'abord un appel aux autorités locales, non. Locales, la commune, ama d la commune, ama d l'APC, atan Mumuḥ, ala d awen-iqqar belli nekkini j'ai ce que j'ai, offrez-moi une chance de rendre ayen ataki, axxam akkin-ines, c'est un musée pour la chanson kabyle, il est prêt à ouvrir les portes. Di leɛnaya-twen, ula d nekkini aql-i ddiɣ-d di teɣri-s, u tura netta iger-d tiɣri i les autorités, les hautes sphères, le ministère de la Culture, nekkini ad siwleɣ kan daki di la commune-nneɣ. Voilà. Voilà, tanemmirt-nwen. Voilà. Mumuḥ, ma yella wacu ur k-id-steqsaɣ ara, neɣ twalaḍ tella lḥaǧa, sslam-ik. Yakk ayat yanni, yakk icennayen n teqbaylit, n tmaziɣt s umata, yakk imeddukal-iw, ama lxedma, ama kra n win i d-iɛawnen, surtout ixeddamen n la radio, xaṭer s la radio chaîne 2 i uɣaleɣ archiviste, ttiliɣ yakk kra n win i d-iɛawnen, ama d radyuwat, ama d l'ENTV, ɛeddaɣ-d ɣur-s, ama d télévision berbère, ama d surtout radio-agi, yani, d ayen i yessefraḥen, tikkelt tamezwarut-agi d-ɛeddaɣ ɣur-s, u balak, ncallah, ad d-ɛeddaɣ di radyuwat nniḍen, sur zdat, ncallah. Ncallah. Di lehna, u bqa ɛla xir. Tanemmirt. Donc, wigad i d aɣ-d-ittwalin, s wakka ad newweḍ ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ, iwumi nsemma Tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Ass-agi inebgi n lḥerma i d-newwi, donc, Mass Mumuḥ Cami. Nettmenni tessɛeddam-d tiswayin igerrzen, nettmenni tesfaydim-d s wayagi akk i d-iwwi, s wayagi akk i yesɛa. Tura, am akka, l'appel est donc lancé, axxam-is d axxam n lfen, d axxam i lfen, ama d abina, ass-agi, wigad i terna temsalt, ad d-rren tamuɣli-nsen ɣer Mumuḥ. Tanemmirt-nwen. Sya ar tadwilt nniḍen, ttḥadaret iman-nwen. Ay idurar n Ǧerǧer, a wid i ɣ-d-irran tili, tefkam nnur i Lezzayer, fell-awen ay nettɣenni. Alala, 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 alala. Alala, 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 alala. Win ɣ-yebḍan ɣef sin, tezwiḍ-iyi ifadden-iw, tuɣaleḍ-iyi d tisselnin, temɣareḍ-i taɣect-iw, tesgugmeḍ-iyi iles-iw, tameslayt-iw d-iqqim, tesgugmeḍ-iyi iles-iw.